¿Lo viste ayer, Alberto? Se quedaron con una sola cosa, con una declaración en donde él entra en una trampa. Lo que te pregunto es un paso más allá. A vos, que de golpe ¿no te hace ruido que el constructor que era bancario el día anterior que asume Cristina se transforma en el tipo que justo gana la mayor parte de las... No me hace ruido. No me hace ruido. Lázaro Báez no era un empleado bancario, no era el cajero del banco, no era el que te atendía en la ventanilla. Lázaro Báez era el gerente de un banco. Ustedes seguramente han vivido en la ciudad de Buenos Aires toda su vida. Yo nací en la Patagonia, en un pueblo de 6.000 habitantes. El gerente del banco siempre fue un personaje importante. Entonces, no interpretemos las cosas... Pero no tenía una constructora y de golpe gana... Ya te digo, no me hace ruido. A mí no me hace falta ninguna explicación política. Bueno, habla con otro, conmigo no. ¿Me dejás exponer un argumento? No, ya está. No, chau. Gracias, muchachos, buenos días. Bueno. Ahí está, ¡viva Perón! ¡Viva Perón!